Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa ar izzotdar de ehtaramor sáñte tákiyóre Qur'ane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya tesara nombor doros, Suratul Kafirunottún cúru. Allah pakor modot loi onora nek dua loi intu kessú torjuma, tahakik, tofsir gorim buli aca gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. Sura ibáre Suratul Kafirun buli hoi nam diyé de, cúnke sura ibár cúruttún kafirunor zikir aiccé ótolla. Yárfore sura ibá yar agor sura loiyóre munasabot. Ibá, sura ibár agor sura óiye de Suratul Kausar. Suratul Kausaror mazé ze ekhlase ibadotor hukum diya giyé, sura ibár mazé e ekhlase ibadotor elanor hukum diya giyé. Tóile onora buzí faijjó, sura ibár, sura ibár de, sura ibár agor sura dunuwar mazóttu munasabot ki de yían. Ehón aiyó sura ibár cáne nuzul. Sura ibá hoóñtte nazil goijjé de, hon cómot nazil goijjé de, yíanor uzu. Rosul sallallahu alaihi wasallame zettót Mokkar mazé manúic ókkolore Islamor uzu dawot diya cúru goijjé, toi agor ice Islam kobul goijjé de hoggúa manúic óileyo, lekin mucríkin ólor boro taadad, but fúza gorédde eçé ítarar yekin lori giyé goi, hondila lori giyé goi de, ítarar zehénor mazé sual uçér, keén sual uçér de, añára but fúza gorídde iín sóiyi niya, iín sóiyi óile eçé abar Rosul sallallahu alaihi wasallame ze dawot der uggúa Allar, íbar gún sóiyi lager, iín hodún añárar baddada lóti añára gorí aiyír, añárar iín sóiyi, eddur sóiyi noó fallaiya. Eén hoóiyoré ítara cókkot fori giyé goi. Ei yíanoré Mokkar sordar ókkole ítarar hálotoré dekíyoré musolmanor uore iza foóñsa, nuksan foóñsa cúru goijjé. Hár torika loiyóre, doilla bodoilla torika loi, zetukkúnot fare étukkúnot, zindila gorí fare índila gorí, itaráre tokolif foóñsar. Mogor zettót mazé Mokkar sordar ókkole, zalem ókkole, e iman ainné de ítarar hálotoré deikké, imanor nicá hoó de yían eén ekkán nicá, ziyán tulí loi felaitó sailé loi felai no fare. Yíanor tojruba ítarattún óiye, ót gorí faijjé. Toi ítara abar ki goijjé? Laloc adde torgib ar mosalihátor torika ekteyar gorá cúru goijjé. Yián ki Mokkar sordar ókkole hoyek zon manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor máze di feçáiye. Ítara Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor máze házir óiye, yar fore hoódde, aiyó, tuñí añárar loiyóre e hotár uore mili zaigói. Tuñí ze Robor, ze Allar ebadot gorór, añára yó íbar ebadot goríyum. Ar añára ze but ókkolor ebadot gorír, tuñí yó íbar ebadot goró. Táke tamam umuror máze añára adde tuáñra córik ói zaigói, mili zaigói. Tuñí ze mozahab loiyóre aiccó, agor tuáñr mozahabor máze zodi bálai táke de óile, te añárar hissár máze milibó, añára éçe córik ói zaiyum boi. Ar añára ziín mani de éçe bálai táke de óile ín tuáñttúno milibó. Eén hoiyóre uggúa ítara cokkor loiyóre aiccé. Les baidda buddí loi, cokor loiyóre ítara aiccé. Ei moukar uore Allah Robbul Alamin sura ibá nazil goijjé. Zindilla niki Hozorote Abdullah ibnu Abbas rodiyallahu taala anhuttu nokol gora giyé. Hóde ítara ebadotore salor máze toksim goríbolla buli hoiyé, bosóror máze. Hondila? Ek bosór ono añárar mabud Lat adde Uzzar ebadot goró, ar ek bosór añára beggún miliyóre onor Allar ebadot goríyum. Toi ítarar e faltu hotá, behazor hotá, lowa nozade hotá, iínor uzu héyal goríle sáf sutura dahá zade hotá iín nakabele kobul, kobul gorónor layek no. Kiyá? Ekkán cis ek októr máze dólaiyó ar halaiyó ói no fare. Ekkán cis ek októr máze dólaiyó halaiyó ói no fare. Zindilla niki foór ar añdár joma ónnan, milonnán mumkin no. Foór adde añdár ek zagat joma ói no fare. Endilla ek októr máze touhídor kayel ówa ar cirikor murtekeb ówa, yián lowa nozade hotá, faltu hotá yián. Etolla ei moukar uore Allah Robbul Alamin ayat ibá nazil formaiye. Sobse foile onora aiyó ayat ibár lofzi torjumar uzu. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala ar rahmot goróiya. قل يا أيها الكافرون. Ai Muhammod, tuñí hoói do, ó kaferor dhol ókkol, لا أعبد ما تعبدون. No añí tuáñrar mabudor ibadot gorí, ar no tuáñra añár mabude borhókor ibadot goró. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. No añí tuáñrar mabudor ebadot goríyum, no tuáñra añár mabude borhókor ebadot goríba. لكم دينكم ولي دين. Tuáñrattún tuáñrar bodola milibó, añáttún añár bodola milibó. Ehón aiyó tofsiror uzu. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد. Sallallahu alaihi wasallam, tuñí e kafer ókkolore hoói do, ze tará tuáñttún, tuáñr loiyóre sailbazi, ferokbazi goríbolla bóliyóre aiccé, aiyó mili zaigói, en hoóiyoré uggúa suk bandiya hotá hoitó saáddiya, tuáñre komzurir uzu loizaibólla bóliyóre, ítararé tuñí hoói do, añár ar tuáñrar torika ek ói nofaribó, en hoó. Zendila neki filhal aññí tuáñrar mabudor ebadot nogorí, noó tuáñra añár mabude borhókor ebadot goró. Ar noó ainda yó muúntu zaiyóre yó aññí tuáñrar mabudor ebadot nogoríyum, tuáñra yó añár mabudor ebadot nogoríba. Tuáñrattú tuáñrar bodola milibó, añáttun añár bodola milibó. En hoó. Iín óilde círikor uore woid fúna giyé. Moujuda torikaré zodi eri nodo tuáñra, but fuñza gorá yíanoré, e but fuñza goródde iínor sáza tuáñrattú hámaka coká foribó. En hoiyóre círikor uore woid fúna diya giyé diya. Eçé arekkán hotá buzí raká foredde, eçé bas kolimator tokoraror touji ziyán asé yíanoré sáf gorí buzí raká foribó. E súra ibár mazé bas kolimatoré tokorar goijjé dé dahá zar. Zendila neki لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. Imam Buhári rahmatullah alai becá-becí mufassirin ókkolor ze toujiré nokol goijjé, e touji óilde iín. Hóde foóila duwá jumla, لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد. E dunúwa jumlar taalluk óilde hál loiyóre. Hál loi mani, ehóno ebadot aññí nogorí. Tuáñra yó nogoró. Hálor, hál loi, hálor torjuma. Ehón nogorí. Yar baador duwá jumla íntun, íinor taalluk óilde estekbal loi. Mani, muúntu zaiyóre yó aññí yó nogoríyum, tuáñra yó nogoríba. Motolob kondila ódde? Filhál noó aññí tuáñrar mabudor ebadot gorí, noó tuáñra goríba. Ar noó ainda muúntun zaiyóre yó aññí tuáñrar mabudor ebadot goríyum, noó tuáñra añár mabude borhókor ebadot goríba. E yiánoré Imam Buhári rahmatullah alaihi e tofsir yiánoré ektiyar goijjé. Hétolla bóliyoré tofsiror douranor mazé fil hálat de aindar koidoré edafa bainal kausain gorá giyé. Eén hoilé e surotor mazé ekkán sual ói faribó, sual ekkán uçí aibó, yián ki? Mucrikínor babote hoó giyé dé, tuáñra ainda muúntu zaiyó añár mabudor ebadot nogoríba, eén ekkán hotá tofsiror mazé aiccé dé yá. Halake kuffar adde mucrikinor bútottun becá-becí muúmin ói giyé goi dé eén asé. Fore zaiyóre. Eén ódde óile, tóile tofsil loiyóre kuffar adde mucrikin ól becá-becí muúmin ói giyé dé íin loi uldha mikká no ziyá, yiánor juab óibo dé. Bo korinaye mokam, e koidor sáñte mukayyid, tokdir ebarot hondilla óibo? ولا أنتم عابدون ما أعبد. وأنتم عابدون ما تعبدون. Tokdir ebarot hondilla óibo? Yáni tuáñra nizor mabudor ebadot goríyoré, ebadot gorór fúañre fúañre añár mabude borhókor ebadot nogoríba. Ze hálotor mazé, ze thaimor mazé tuáñra tuáñrar mabudor ebadot gorór, fúañre fúañre añár mabudor ebadot tuáñra nogoríba. Ki hoitó saiyé dé yá? Cirik goríyoré, cirik gorár hálotor mazé, cirik goríyoré uggúa Allaré manoiya ói no fare. Índila aññí uggúa Allaré maniyoré abbar cirik ó gorá yían ói no fare. Din yían ói no fare. Hondila ódde touhíd ar cirik din yían joma ói no fare. Uggúa Allaré manitó soódde óile e cirik goródde yá Allar sáñte íinoré eri di féla foribó. Tóile sura ibár buniyadi mozmun óiye dé, imanolla buli bana Allar ibadot gorá kafi no, bolke gairullar inkar ó zoruri. Touhíd ar cirik e din yían joma ói no fare ekku fúañre. Din yíanoré joma gorónor mesal endila yá, zendila honó uggúa manúic ek woktór mazé foór ar añdároré fúañre goríbolla kucíc goré. Halake e kucíc yían óilde behazor. Kucíc yían mumkin no, ói no faribó. Andár adde foór ek zagar mazé joma ói no fare. Índila touhíd ar cirik e din yían ekku fúañre ói no fare. Tuáñra cirik gorór fúañre fúañre abar uggúa Allaré yó maniba, íin ói no fare de hotá. Ar aññí uggúa Allaré manir fúañre fúañre tuáñrar gúnor maniyúm, íin ki faltu hotá, louwa no zada hotá hodún. E sura ibár fodail, Rosul sallallahu alaihi wasallame e sura ibáre Kuranor sair borat gorí ek borator fodilot buli hoiyé. Ibá zodi ebbar fore de óile, Kuranoré sair borat gorí ek borat foijjé de, edún sowab. Abdullah ibn Abbas roziyallahu taala anhuttu rowayat, Tirmizi Córifor hádis, hádis nombor 2894. Hozorote Zaid ibnu Harisa, tañíttu rowayat, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, gúm zaibar woktot zettót mazé bistarar uore neçiba, toi e fura sura ibáre foriba. Kiyólla, e sura ibár mazé cirikottún bezarir ezahar. فإنها براءة من الشرك. E sura ibár mazé cirikottún bezarir ezahar. Toborani, hádis nombor 2195. Ar sallallahu alaihi wasallame ar uggwá ruwaiyotor mazé towafor dui rakátor mazé e sura ibá ar Kul huwallahu ahad sura Eklasore foijjé dé yián sabit asé. Muslim Corifor mazé Jabir rodiyallahu taala anhuttu ruwaiyot, hádis wa, hádis nombor 1218. Hózorote Abu Huraira rodiyallahu taala anhur ek ruwaiyotor mazé fójoror sunnotor mazé Af sallallahu alaihi wasallame e dunú surare foribálla buli zikir goijjé. Ibá Muslim Corifor hádis, 726 hádis nombor. Tóile kúlasa ki buzí faijjí dé añára sura ibáttun? Sura ibár mazé Allah taala e kuffar ól ziíne cirik gorér ítarattún boraator elan. Hális ebadotore Allah ekzonolla goríballa buliyóre hukum diyé. Ar kuffar ól, mucrikin ólolla woid fúnai diya giyé. Tuáñra ze cirikor uore asó, ehón ze hálotor uore cirik gorat asó, inti zodi tuáñra firi no aiyó dé óile, e yíanor, e cirik gora yíanor sáza tuáñrattún hámaka coká foribó, en hoiyóre. Allah zate pake aññí ar onora beggúnore hár thaimot, hár woktot e cirikottún basiyóre hális ebadotore Allalla gorí duniya ahérator kamiyabi loi zaibálla Allah beggúnore toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.